Nyob zoo tsoom peb sawv daws, tam sim no ces peb tuaj txog ntua lub zos Naj Xoom na. Lub zos Naj Xoom ces pos huab nti mus no xwb, pos pem toj siab na. Sab no ces ntsia mus rau sab puag Naj Qhob, pos huab nti xwb no zos Naj Xoom no. Pos huab nti xwb, roob hav ces siab li siab. Coob leej coob tus mas neb yeej muaj tshub tsho npuag nyob rau lub zos no na, yug no na, tej niam tej txiv tej phooj tej ywg na. Lub zos no lub zos Naj Xoom siab tshaj plaws na, huab pos nti xwb na. Pos pem mus moj na. Ib co ntxim zoov na. No ces ib tug 20 phav na, ib tug 20 phav kij. Ub, koob qha tshaj plaws li. Pob tw ces kheej lam xwb, yog no ces ci ces npau roj txhi xwb. Tseem tshaj cov noog koj coj peb yug yug. Huv si kheej lam xwb, ntxim zoov cov no. Ib tug 25 phav, peb tug 10 txhiab cov no. Ib sim no noog kaw yom. Kaw qaum ntuj, twb coj los rog xwb yom. Tsuas cas. Cov no yuav nqa los tag kis no kab cov no. Noog daj, piv yom. Ntxev, noog tsev na, puas yog yom? Zoo li cov noog tsev nram nroog tiam sis zoo yam li piv na yom, nplej na yom, loj. Leej twg yuav xav yuav noog ces tuaj yuav no na. Tuaj pog pem roob zos cas no, Phu Xoom lub zos, Naj Xoom, lub zos Naj Xoom ua huab pos nti yom. Lub zos no ntshe, lub zos no ntshe lub sij hawm 30 ntshe no heev. Peb mus hmoo heev. Mus hmoo kawg. Hmoo tshaj plaws li. Hmoo kawg. Ub, no tas tas, ntau tas tas li cov no. Tug 2 phav, tug 2 phav. Leej twg los txog pem lub zos no ces los yuav na, pab los yuav no. Teb chaws Suav coob tiag tiag tau kuv mus tom yawm yij yom, kuv mus cuab, yawm yij cuab lub las das tog tsev los noj txiv cov rog pob tw kheej xwb cov no. Tab tom tau khoob khuab cov noog no yuav pob tw na. Tab tom khoob khuab na, khoob khuab seb yuav pob tw na. Tib co ntxim qab na. Cov puav. Ib txhia mas cov ntsws dab tuag yom. Cov no ntshe txiav dab os. Mas kiag yog koj tsis ntaus ces txog ntua na. Mas tib co ntxim zoov rog rog xwb na, saib na. Mas ib tug liaj thiab na. Cov las das ces tau lwm sim neej lawm, tus phub daus thiab. Tab tom rau taws na, yuav muab txiav rau dab dab na, ntxuag npias na, tsoom phooj ywg na. Tus no yog liaj. Tab tom muab rau taws txiav rau dab dab na. Pab pem no kho siab tiag tiag, cov las das puag saum no. Tam sim no ces tab tom ci noog na, ci cov noog dab dab li no na. Tam sim no ces dab laug tab tom ci noog na, ci noog daj rhuv tas li. Tas li. Wb tuaj ua lub neej nyob pob pem toj siab no, pha phon, phon xu moos li ib yam thib, saib pw qhov no na, tsis txo siab dab tsi na, txo siab tib qho tias pw txog ib tag hmo no dhau na, nyob pob pem toj siab Naj Xoom no. No dhau lawm. Pob pem Naj Xoom na, Naj Xoom sab Mws Moj na. Pom huab nti xwb. Tam sim no ces siv kiag na. Ntxim zoov dab rhuv. Saib na. Rog li rog. No yeej muaj hnyuv npua huv. Tom no tab tom mus txiab, txiab ob tug tom no. Nqa npias tuaj ntxuag thiab na. Nqa npias tuaj ntxuag thiab na. Cov npias, cov npias no, cov npias no mas tsis muaj muag na. Cov npias no nyob hauv Vias Cas mas nrhiav nyuaj kawg na. Poob ib lab los tsis muaj muag. Los peb noj ua ke lawm. Peb ces leej tug leej tug na. Yog leej ob peb tug, ob peb tug na. Daj tas tas. No mas zoo, neb cov noog, neb khwv khwv cua li, zoo tshaj plaws li. Thaij lav tham cia no, hnub tias tsis sib nco nco qhov peb noj noog no. Ua tsaug ntau rau nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nej cov caum kuv los txog lub sij hawm no thiab. EP 2 ces los xaus li no lawm xwb na. Es thov nej ho pab subscribe los yog kov like rau kuv thiab, muaj ua lus tsaug ntau.